Un minuto más a partir de ahora, con un jugador menos.